Onda djala po ngoo ohema yetu yeenulo finge oto yolo shike. Ame mwene mwene onda tekulwa konghelo yotate. Epulo tati nge tuu. Owa tekulwa. Fenyiwa. Oh, feni. Hey guys, welcome back to another video. Welcome back to my channel. Today, as you can see by the title, it's the Oshiwambo tag. I'm going to do the Oshiwambo tag, specifically the Oshikwanyama tag, because I'm Oshikwanyama speaking and my sister is behind the camera. She will be asking me the question. Hi guys, Yes. This is Penny in the background. Thank you very much, Penny, for joining me. So without further ado, guys, we're just gonna get straight into the video. So we're actually going to be, no, actually me, no, both of us, we will be talking in Oshiwambo, and I'm really sorry for the non-Oshiwambo speakers, because this is going to be entirely an Oshiwambo video per se. So I'm not going to be speaking English, so please guys bear with me. And yes, without further ado guys, let's get into the video. And if you have not subscribed yet guys, please, please subscribe, support your girl, comment, leave a comment below, do the most. Thank you. Fimbo ina tameka noka video ketu, ndala ngoo neku fatulula kutya onda djala shike. Apo nda djala po ngoo no ohema yetu yeenulo, finge oto yolo shike. Onda djala ngoo nohema yetu yeenulo noshilanda ngoo nee omufyuululwakalo ngoo nee wetu wAawambo. Onyoka. Onyoka. Ya. Nasitameke nee epulo letu lotete. Oove lyelye? Tumbula utale omadina oye aeshe nomafatululo ao. Ame mwene mwene ondina ngoo omadina avali. Hileni, Nangula Dompolo, Tou Ongobe, Tou Omatemo Omulongo, yaWahengo. Edina lange Nangula otali ti, otali ti onda dalwa ongula. Omadina, edina ngoo nolo hali pewa ounona voukadona ava dalwa meevili dongula. Hileni nalo lomoshiwambo ngaashi ngoo taku ti ileni nga, ileni oku, unene ngoo ngaashi ounona vovamati ohava pewa edina lo ileni. Vo ama, va, vo aakadona ohava pewa Hileni. Otali ti ngoo nee ileni kwaame. Shukila ngoo oko ngaho. Epulo tivali, owa dalelwa peni? Tu lombwela utale. Ame mwene mwene onda dalelwa momukunda haku ti Onanghulo. Onanghulo yaShiyana shaNanyanga. Hano komushi waNouwanga. Akulu vona okwene hati, opo ngoo muli pomushi waNouwanga apo, hano kokutya nee opo ngoo muli pOnanghulo opo. Oko nee nda dja ko. Ah, omukunda uhokifi shili mokutangumuna. Onda dimbwa ngoo nee kuweda po kutya nande podjapo yange opa shangwa Oshakati, onda dalelwa meumbo. Oshi ngoo nee kutya meedula ei donale okwali ngoo nee kuna aakulupe ovo haa kwafele oomeme va mone ounona, mokumonifa ounona. Ame naame okwali nee ngoo nee nda Meme naye oye umwe womuvo ovo kwali a kwafelwa Ye okumona ounona. Ya. Shaashi kakele atushe otwa dalelwa ashike meumbo. Ya, ee. Oshi kutya nee, noyeendifo efimbo lonale oyo ngoo okwali Ye okwali ngoo nee ya pumba. Nomafiku naana lela kutya omunhu oto mono naini. Kakwali naana oushishi. Ya, kakwali naana oushishi nomafano naa haa tale kutya okaana okefike peni medimo. Ya. Mefimbo lonale Okwali ngoo shidjuu. kaalipo ngoo nee kutya tutye. Ya. Ya, yo oipangelo yetu yepangelo oyo ngoo oyo. Kali naana ina, nditye omashina oo ngoo oo taa dulu oku ku- Okuyambidida ngoo Ya, nee. okukuyambidida. Aishe oyo. Ya, nomolwaasho nee meumbo omo ngoo nomunhu kwali ho dulu okumonenwa. Ya. Ove to kaya nee koshipangelo nande okonima yoshivike ngoo, okaana ka ka talwe ngoo ngoo keli nawa. Ya. Ove, ya, shaashi efimbo lonale ondi wete kutya okwali efimbo lipu, ngaashi ngoo ngele tashi ya pauhaku. Ya. Haunene naana kwali to hange okaana ile to hange ngoo omumeme mupe, toti okuna nande, okwa mona nande pamwe opandja pokumona okaana kuye mwene nosho tuu. Yalo. No, ya, nomolwaasho osho nee kwali shipu, to monenwa nee meumbo. Ya. Eshi wa monenwa nee meumbo ngaho, maala eshi nee odjapo ya ka ningwa, oshi kutya odjapo ya ngoo nee kuningwa eshi ngoo exumokomesho tali ya. Ya. Opo opo tapu dulu kushangwa ike meumbo. Meumbo. Ya. Patula ngoo noshakati, Oshakati oyo ngoo nee ili popepi nafye. Ya, oyo ngoo noshipangelo shaye shili popepi nafye ngoo nee eshi nee nomaxumokomesho ekeya. Ndase. Ngaashi ngoo nee fenye eshi fatulula nawa nawa ngaho. Ya. Epulo la shikulako, epulo etitatu. Omukwashike kedimo? Shaashi omunhu otuna ngoo omadimo. Ove omukwashike nee? Kootate, ondimukwanifeta mukwanadiwa ndienga. Feni, you are in the background. Ngaashi ngoo kwa li haiti, kootate ondimukwanifeta mukwanadiwa ndienga, ko koomeme ondimukwamandjila omukwaniilya. Oho, ewa. Epulo la shikula ko epulo etine. Eongalo leni oshike? Eongalo letu Endola, ongeleka yaElcin yomEndola. Ondi wete kutya omukelefiti. Epulo la shikula ko epulo etitano. Owa tekulwa peni nowa tekulwa kulye? Ame mwene mwene onda tekulwa konghelo yotate. Epulo tati nge tuu? Owa tekulwa, owa tekulilwa peni ile owa tekulwa peni nowa tekulwa kulye? Ongaashi ngoo nde shi popya kutya onda dalelwa mOnanghulo, meumbo lovakulunhu vange. Oinima oyo ngoo nee oyo yonghalamwenyo, tate okwa ka xulako peedula dange dopedu. Onde ke ihanga ngoo nee nda ka tekulwa konghelo yotate kOshakati, ko oko nee nda putukila kutya ei dimbuluka okudja eshi kwali ndili mondodo onhinhatu. Nale nale okwali nee haku tiwa ndishi opena o-A no-B no-E yeni. Eshi nee So kOnanghulo owa djako, osha yela kutya owa djako eshi uli mo-B. Ee, kutamekela nee ondodo onhinhatu Oiyeni. oiyeni. Ndei fikola nee modoolopa nee. Oho, okay. Osho otashi tu twala nee kepulo letu etihamano. Ya. Tu lombwele apa wa sikola. Okay, ongaashi ngoo nee nde shi popya kutya Wa tekulwa nee kOnanghulo. Ee, mOnanghulo omo nee nda putukila ndishi. Okudja ngoo nee pounona woye. Ya. Ove to ka twikila kOshakati. Ee, omo nee nda sikola ondodo yotete nafiyo itivali. Sha yela kutya nomanyonyolo oye omo wa enda. Ihaku tiwa oshikunino. Ya, mOnanghulo nee. Otuna ngoo Onanghulo Combined School natango opo ngoo ili. Kudja nee opo oiyeni nee, ei haku tiwa ondodo onhinhatu, onde ke i fikola nee kokafikola haku ti o-YWCA, nda kala ko ashike odula imwe aike. Kudja nee opo handi mono natango ofikola limwe, oku nee nda tameka ondodo ontine. Oho, onine mOshikwanyama. Onine. Ya. Okutya nee ofikola hai ifanwa Erundu Combined School. Oko nee nda fikola kudja ondodo onine nafiyo ondodo onimulongo. Okay. Erundu Secondary School. Ya. Kudja nee opo hatu tembukile nee koshilando kOvenduka. Ya, oshilando shokakambe. Ya, mOvenduka. Omo nee nde kiihanga. Oweya okutwikilako ongapi nee ngaho? Ndeya okutwikilako ondodo ontimulongo naimwe nontimulongo nambali. Oho, ondodo 11 nontimulongo nambali, sha yela kutya owa sikola mokakambe. Ya. Moshilandopangelo. Ee, okosikola nee haku ti oElla du Plessis High School ili moKhomasdal. Oho, okay. Yes. Opo wa xulila po ilo? Opo nee ndaka dja ndaka twikila oshike? Ofikola yopombada oshike hano? Ofikola yopombada. Elongo lopombada. Ila, elongo lopombada ngaashi ngoo toti. Miiputudilo yopombada. Elongo lange lopombada. Ya, elongo lange lopombada onde ke li twikila nee koshiputudilo shopombada shomoNamibia, koUNAM. Ya, Kohacho University. Ya, ko-University of Namibia. Oko nee oko nda fikola nee nafiyo imanene. Nonena ame nee ou. Ya, okay. Ya. Ewa. Hatu i kepulo la shikulako. Epulo la shikulako epulo etiheyali. Ya. Epulo tali ti nee kutya oshikunwa noshikulya shilipi u hole momufyuululwakalo weni? Ngeenge otashi ya koshikunwa, ohai tameke noikunwa manga. Miikunwa ondi hole mo oshikundu. Unene ngoo oshikundu shitalala nawa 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 wafya enota. Oshikundu nomalodu oilya. Nomalodu oilya ngeenge a talala nawa ndee tula mokasuuka, a endepo shili shili nawa nawa nawa. Omalodu eni ohaa Ye, shama atala nawa nawa. Okay. Nduda ne vatya osuka yanu meengolo, viye kui meengolo, viye kui meengolo. Ngaashi ngoo wamono omalodu aya osuka itanu. Aya mi ainge meengolo shishili aya. Paife poshikulya nee, atu ndi hole unene ngoo oxuxwa yoshiwambo ya telekwa nawa nawa ya pya. Tai yodjove haikala iwa shili toili noshifima ile ombidi, ombidi italala ile ei ya kukutikwa nayo ya telekwa nawa mwaya omadama oo nande ta nodjove. Ovanhu vahapu ava nda mona nee ove hole ashike ombidi ndele keshi kuka ombidi. Ove oushi ngoo nee kuika? Ya ame ondishi okuka ombidi nawa nawa ashike. Ohai dimbuka oDecember ngoo wadja ko ile winya wadja ko kwali hatuka ombidi lela. Wadja ko shapo. Ee. Ame noo ohai taneke. Oh, taneke. Ee. Ayo oshinima shiwa lela. Ya, nomoungu ini dimba komoungu, omoungu wa kangwa nawa nawa to toshoma noshifima. Ya. Oyo nayo iikulya yange lela yo. Oho. Ayo okadona koshiwambo lela. Ya. Ohatu i kepulo la shikulako. Epulo la shikulako otaku ti nee, omalaka angapi omoshiwambo u shii okupopya onga omuwambo? Okay, oshikwanyama olo ngoo nee lotete shaashi Olo elaka laakulunhu voye. Ya, olo elaka ndanyama. Ya, yo Onanghulo oili ngoo nee nomohangwena, Ohangwena unene oto hale kutya Uukwanyama. Ya, Ohangwena region. Ya. Noshindonga. Eshi nee ndaya kodoolopa, eshi ndakafika kodoolopa, kakwali nee kuna oshikwanyama keefikola edi ndaya. Kelundu kakwali kuna oshikwanyama. Ya. Paife ondaka Wekiihanga ngoo Ndekiihanga ngoo nee ningi oshindonga. Oho, okay. Meendodo adishe nafiyo kondodo 10 nonivali. Ya, nonivali. Shaashi nokofikola oku nee nda ya koElla du Plessis nako okwali kuna oshindonga. Niimbulu nee aishe oyo niihelele omaala. Ya, onga Omuwambo. Ya, onga Omuwambo onda kufa ngoo nee oshindonga. Shaashi okwali noho ndanyika naye hei ningi. Oho. So moshindonga lela namo onda pyokoka mokupopya nokushanga. Oh, ongaingei. Ee, ongaingei ala. Okay. Natango tapu kala ali oshikwambi. Oshikwambi nasho namo nda pyokoka shaashi kutya ngoo omukulukadi ou kwali hatu takamifa eshi aakulunhu vetu kahe kala vehemo. Ya. Ya, meme oye mu takamifa. Ee, naye okwali ngoo nee omukwambi, okwa kala nafye eedula dihapu. Oshiwambo ohamu ifana mbela kutya omupedu meme shaashi oye ha kala po ngaa aakulunhu vehe po ndishi. Iyaloo. Ya. Ndee nokofikola ngoo naalushe ookahewa vange vahapu aveshe ava ngoo hei dimbuluka mofikola ike kudja ike pounona nafiyo. Eshi waya nee kOshakati. Ee, eshi nee ndaya kOshakati. Oho. Meendodo ngaa adishe odo vahapu okwali ike aakwambi. Okay, kudja koprima fikola yoye. Iyaloo. Aveshe aakwambi. Ee. So onde kihanga ngoo nee nena oto uvu oshindonga muko oto uvu oshikwambi nafiyo fiyo. Yeah. Nafiyo ta kala ike omalaka oye. Waashi ngoo nee okahanga to popi eli to popi eli ngoo nee. Yeah. Oshinamumwe. Yeah. Ah, etu sha Namibia. Iyaloo. Okay. Ohatu ke pula la shikula ko epulo 9. Yeah. Otaku ti nee. Oinima ilipi u hole momufyuululwakalo? Okudja ngaa nee eshi kwali ukaana oinima ngaa ito dimbuluka kutya ilipi naana ei kwali u hole unene ngoo ngaashi naapa oinima ei hatu pula. Oinima ngaa ei kwali eshi umushona ouna ngoo kutya okwali u hole nande pamwe oudano wonumba ile okwali u hole okuninga shonumba, oinima ilipi kwali u hole mokuputuka kwoye nditye? Ya, ame mwene mwene ei dimbuluka kutya okwali ndi hole okudanauka omaumbo. Ushi nee kutya ngeenge omwali omusha, hamu ka danauka momuti. Ya, okwali nee ndi hole oudano womomuti nai nai, hatu ningi ouumbo vetu. Okay. Ei dimbuluka Ei haku naana. ifanwa taku tiwa oneita yanampala keimba. Yalo, oneita yanampala. Okwali nee unene opefimbo lombidi. Yeah. Paife apa ine momiti omo hatu ka teleka eembidi detu. Sho eshi kwali hashi twala momiti ndishi oku ka keelela. Ya, oku ka keelela ngeno. Oku ka keelela ngeno imuna opo ihe iye mepya. Iha lye po ombidi oyo shaashi fimbo limwe ili inai mena. Ya. Taku tiwa ombidi ka keeleleni ombidi. Ya lo. Mala opo ike mu denge po ezaza. Ile uudja. Ee. Eshi tamu keelele ombidi ondi wete kutya nye tamu Tala nguumbo vetu atu tamu nduluka po noinima ngaa ei tai eta. Omanyakwa. Enyakwa. Yalo. Telekeni iifima yetu, atu telekeni neembidi detu, atu kufa nuundosho, omo nee atu telekele nomindilo oinima aishe oyo ndoo okwali hashi kala shiwa. Ndi wete kutya ngaashi ngaho ushi kutya nee nefimbo lonale eeradio domididimbe kada li po. Yalo. Omunhu eshi to dana oinima yoye okwali ike ho dana wafa u wete uli nande omokafilima konhumba lela u wete ike kutya ouli mounyuni wa yooloka. Ya, fye atu ningi neehango, atu ningi neishe ndoo okwali hashi kala shiwa oshi shili. Ndee netango tali ningine ouli ike momuti. Ino hala ike noli ningine shaashi inamu teleka. Nye eshi inamu teleka inamu ka kongela eengobe dokosabakana. Eexuxwa. Eexuxwa nale ngee omunhu edi mono. Nghee edi tata kutya eengobe dokosabakana akwetu. Omuudano noomo. Ndoku hashi kala shiwa oshi shili. Nena nda didilika, nda kwashilipaleka nokudidilika kutya muudano ano omaudano oko kwa li uunona vaamati ilo. Aa iti dimbuka nande kwali muna uunona vaamati moudano wetu kaya. Shaashi aamati unene ovo katanga ngoo kokeemadi. Keemadi ee. Okuwedapo nee kwaasho natango okwali ndi hole Holosa wopokaluwenene. Fufila keimba. Fufila. Ya, dilekende. Dilekende saa tu ifana nee holosa moshikwanyama. Okay. Nokutoola eembe neenyandi neemwiyu. Iinima aishe oyo to i nokambale koye kefike apa to di nako keyadi. Naasho oshinima naana kwali ndi hole. Ndi tandi ku twale konima penya pudilekende kutya ave eshi wa pudilekende. Okwii ngoo nee ushi kutya puDilekende opena kutya ovanhu venge hava ifanwa kutya ove shishi omunhu keshe umwe eshi tamu kongo okangudu keni shaashi aka Dilekende owa kala ena ndishi vamwe omuli kombinga aku vamwe omuli kombinga aku ohashi kala shafa omafiyafano mbela nditye ovo wali ho kala umwe womwaava hava kala Keshe umwe okwa hala a kale kombinga oyo. Ah, onda fe kui mbela hai kala ndokeembinga adishe. Omunhu wokeembinga iwe unene okala usisi. Eh, osho nana kui andi kala ndokeembinga adishe hati vati nga ndi shishi. Hati kui ndi nshima. Kehe efimbo oveke taku tiwa aye Nangula na ninge wokeembinga. Onde fenye kui mwene ablanye. Aye okutya omunhu muudani to dulu kala uyemo. Ovanhu keshi kutya ote ku tula kombinga ilipi. Eeno. Otu wete kutya ninga ike wokeembinga opo u kale ngoo uli onga umwe womokangudu. Onga omukufimbinga womuudano. Oh, oshili shili. Okay, ah, Naxuunina shiwa lela. Okwiitoola okuya momufitu, momufitu okukalya eembunyanga momufitu. Shaashi eembunyanga okwa ike dili momufitu hadi mene momufitu. Oh. Omufitu ndishi omoshima momufitu nee munya muna ike iixwa. Ee, muna ike iixwa. Muhe nomaumbo kamuna ashike. Ya, muna ike iti iixwa ihapu ihapu mo Hano oto hange no, ya nomiti odo nee ngaashi edi do domimbu. Ya. Nomiti edi diipeke omo to hange omo da tulako shaashi kamuna naana lela. Kamuna, ihamu ende oimuna. Ya, ihamu ende oimuna ouli mondjila. Okay. Ah, oshihokifi lela. Ah, okay. Ei sha shikulako nee mbela epulo letu laxuunina. Nolaxuunina noleli nee tali ti, Oilonga ilipi u hole momufyuululwakalo? Shaashi omufyuululwakalo ouna oinima ihapu, oilonga yomunhu onga omunhu uli monghalamwenyo una okukala ho wanifa po. Ove oilonga ilipi oyo nee kwali ngoo ho longo nomutima wa manguluka? Shaashi opena oilonga inya to longo shaashi ashike wa pewa oshinakuwanifwa kovakulunhu voye u longe. Nande ino owa hala ile ino hala shaashi elaka ola dja komukulunhu una oku shi longa. Oilonga nee vo oilonga ilipi oyo kwali ho longo nohokwe una omutima wa manguluka nditye? Ame nghee nda dja Kakadona ke hole iilonga. Ee, ngina naana ngina naana uupyakadi niilonga. Yeah, kuna omhelo nomunhu. Ya, ngina melo nomunhu oshilonga ngenge oshili po ohei shi longo. Yeah. Ei dimbuluka kwei ndi hole okukalifa oshi shili aanhu vahapu ke hole okulifa maala ame unene ngoo eshi heiya komafudo. Yeah. Keshe efudo handi uya okwei hatu lifa ongula. Nokomutenya. Ya, aye komutenya okwei Komutenya hatu di ko. Sheno okuli okuyolifa eengobe. Ee, okwa hatu lifa eengobe. Eengobe odo ike hadi piti ongula. Iikombo alushe oyo hai piti omutenya. Ee, aye kakuli hatu lifa. Ee, tse kakuli hatu lifa iikombo shaashi okutwa iikombo okwe unene. Ya, oya pumbwa lela. Ee, itatu i dulu. Eenghono daamati. Daamati. Ya. Ya, okwali nokuli hatu ka lifa ndele kakwali ndina nande oupyakadi washa. Nawa eshi wa popya mokulifa. Okukanda nako oweku kendabala ile owa kala po ngaa paanhu taa kande ile ongeipi? Aaye oshili aaye meme okukanda aaye. Ini kukendabala Niikongo ina kanda shaashi omunhu ho lifa ngeno ouna ngoo okukala kutya noshikombo osho oto dulu okukendabala u shi kande ile ongobe ovanhu tava kande. Aaye oshili aaye. Oh. Mara nee piilonga ngoo noyo nghihehole iilonga unene ngoo okutoola omapunda akukutu mepya. Oshinima ndi wete shidjuu shaashi nee kutya ngee epya ohali kala lakula ndee kushike naapa to tameke naapa to xulile. Oha kala eli koshi yeenanga. Iya, omakunde oo akukutu ohaa kala eli koshi yeenanga. So oku a konga oshidjuu. Hapo handi mono kutya iilonga ei idjuu nghi holike. Okay. Noku nokuxwa. Ei dimbuluka odula imwe mbela kwa hatu kundu onda dja onda dile po hainyuwa. Ya unone. Ndi none. Ya. Oyo oinima ivali nghee hole oshishi lyaye. Hayo okuxwa okunyuwifa ovanhu shili. Oto hange nee nounene ngoo una oupyakadi nande ngoo omayulu oye ile ngoo nande oshipa shoye oho dulu okudja po totutu ouna oupyakadi womayulu oho dipo nande wakwatwa nande okeshikishi ile keyulu lafita. Iyaloo oyo nee iilonga yokaindi yehole nokutwa okutwa okulola ngoo omunhu maala ushi nee kutya ngeenge ino putuka naana ho longo iilonga ihapu yomomufyuululwakalo wetu oihange Ngeenge nongeenge ino ideulilwa. Yeah, how do you say? Like it's a privilege, like you just you want to experience it. Oh. Like okala you are so honored to do it because you don't usually do it. Like that. Oihange wa hala okwiilonga shaashi ou wete kutya oshinima shopamufyuululwakalo. Ya, omufyuululwakalo woye. Osho u na oku shi ninga. Ya. Shaashi oshili mo, oshili mo, mo, mo. It's your roots. Yeah. How should you say that? Like I'm proud. Ondi na oku shi shiiva. Ondi na oku shi shiiva. Ohandi Omidi dange. Ya, omidi dange. Ohandi Iilonga yomidi dange. Ya. Kutya oto hale kutya Eh. My culture, my pride. Ya, ohandi hange. Opo ndi fikamene po Fini omufyuululwakalo ndipopye wange. Blavi. Eh? Ndipopye? Ohandi hange. Paife owa pukifa nge ke. Owi hange. Ohandi hange ke ndi eager to learn. Very good. Very good. Fenye oh point yangu ndi dimbwa ashike. Oh, you are just going on and on and You are on. not consistent. Eh? You're not consistent. That's why you are forgetting. Shima wapike mpera. Uluvi is like muluvi mpera wekokora chiya. Pivo ke makango ekamana mfinya mkwenda hakuna shinda mani. No, ikupandira kama. Ine. Shikudropa. Oshishili. Is this what kept me going? Otherwise, ngeno oshili. Eh. Onda kofa nale. Ngeno okuprada okufeni. Second question. So eventually. Otweya ngoo nee pexulo lokavidio aka holike. Tangi eshi mwa kala pamwe naame nafiyo okoxuunina. Otamu ke tyapula okupwiikina. Eh, Otamu tyapula okupwiikina. Ondi inekela otamu ka tyapula ngoo okupwiikina okavidio aka. Ah, mwa tyapula nokuli ashi ngeenge owa tala nafiyo okoku tashi ti owe ka mana ko. Ya feni kupandula ngoo noyo nee eshi nee wa kala ngoo to kuyambidida nge okupula omapulo. Ya, ngomupuli wange. Ngomupuli wange. Tangi tangi vaholike.